Dagiti tugot, iti dana ti biag. Diyanan na, adakon dito lugar mi. Sang 15 atawan ajak nagaw-awid. Adon tinagbaliwan ti lugar mi. Pibintasan ti kalsada, ken nagadon tinagdadakkala balay. Sigurado ang maklat-lakit ni dagita agiinak, apama na makita dak. Diyan nga minimpaka mo kadakwada ti panagawid ko. Takayat ko ida sorpresain. Ni, nagdakkel mo't ti balay da Tata Erning. Saan na nakas idi? At na nakatugaw dita sirok ti mangga. Ni Tata Erning da ita. Lumabasak pa Tata Erning. Nay, sino ka tayan? Siyak ni Ricardo Tata. Apay, didak ka din may lasin? Ricardo! Ay warn, si kagayang magpaisuday ta, Ricardo. Ay na, dispensara ang barok na nabayag kami na di ka nagawid. Iso di ka nailasin na dagaws. Naimbagmanta na panunot mo matla ang tinagbakasyaw. Saan lang ang bakasyon, Tata? Talagang agtalinaid akong dito eh. Sana kung nagsubli di balasiw taaw. Ay, nasaya at manukas ta, Ricardo. Dadakkelan dagiti anak mo. Naimbag no may lasin da kapay. Wan nga ron, Tata. Mabasit na pa'y nga minidipim manawag. Awan pa'y nakamda, di pinanawam midako nam ngam ita ay saus dadakkel dan. Nga ron, Tata. Sige nga ron, Tata Erning, patuloy akon. Amo ka masorpresa dalakit di, iti daytoy apanagawid ko. Amok anaklat kay tiday ito yung isa sangpat kominda. Permi apayati mo impakamu ti panagawid mo. Kaya't kayo asorpresahan ka dagita ubing. Kumustan dagita anak ta? Nasaya at damat. Adadapay lang iti pagadalan. Nga madamdama laeng sumangpat danton. Kasta ka di. Nakatun tinagbaliwan da iti balay tayo. Nagpintasan. Sana nakas iti pinanawak idi. Siyempre mo't agasam nga iti 15 atawan asaan mo panagawid. Aday ta tinagbanugam iti numano atawan. Agyaman akminda. Amumot atunggal sweldo. Talaga apat patuludan kayo. Day tamot tigapuna anapanak iti balasiw taaw. Tapno may paayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Kat pagyaman ako na dayta, Ricardo. Pudno nga impatulod mo amin. Malaksid iti bagim. Ti presensyam. Iso di mo nabantayan iti panagdakkel dagiti ubing. Minda, amok nga daguram kanyak. Kanayon idi akit dawam nga agawit ak. Wanag bakasyonak. Namjakin aramid. Takayat ko ti makaornong para kada kayo a pamilyak. Amok dayta, Ricardo. Maawatak mo't kitdi. Ngamsapay kuma
Ta saan kanto mas daw? No makitam ti reaksyon dagiti anak mo, apaman a makita da ka. Namnama akong dayta. Ngamin, awan pa'y nakamday din nagabrutak. Ngam sapay la ko mata maawatan da, no apay anapasamak ti kasjay, minda. Ella, anak. Ha? Sakta ito eh. Ni tatang mo. Di na ka din mailasin. Pasensya kayon. Saan kayon ang mailasin? Maawatak anak ko. Napayag nga awa na kititan nayo. Diyak nakita ti panagdakalyo kan ni manong mo. Kanayon ngamin nga ibaga ni nanang abisi kayo. Tunggal damagak no apay asaan kayo nga agaw-awid. Pudno day ta anak. Pinilik tinagtalinaid ita tayo. Tapno may paayan kayo itinasaya at apanagbiag. Ngam saan laang matakwarta ti kasapulan mi, tatang? Amok day ta anak ko. Kat inal daw apagbababawiak day ta. Apay nga ita kayo lang ang nagawid. Nagrigat ngamin, tatang. Nang runak at dandani saan kayon ang mabigbig. Anak, oray din akong mailasin. Si katiburidak nga anak ko. Katpatpatgan ka unay. Nagrigat ngamin na patyanday taasa o. Nang runak at awan apulos ti pakalaglagi pa. Basta ipaayan nak iti panawon ang makabawi kada kayo, anak ko. Aramidak dayta. Sige. Diyak maikari, tatang. Maawatan ka. Tinapatag kat inikanak iti gundaway. Kat dakil na pagyamanak dayta. Tinasaya at umunag ka pa'y Ella, anak. Ay napasensya kan tani. At datamutlatan dito ayan tiri daw nga agsarsarita. Jake, anya tar aramidom dito silad ko. Kaya't kalang ako mustain. Anak, di nakawagan ita anak. Tasaan ka ngam mo? Ngam siyak pala ang ti amam, anak ko. Ama? Sa dinutayan mo, hindi pa nawan nakasapulan da ka. Namin ano akinid daw ni nanang agawid ka kuma? Ngam di mo matpulos pinatgan. Aklo nag-abidot day tangay naramit ko, anak. Ngam sa anak ang nagliway iti obligasyon ko kada kayo. Inal daw nga agtrab-trabaho iti balasiw taaw para kada kayo. Para itan niya. Tapnadamakan mi? Wen, pagyamanak na ita. Ngam nagado ti okasyon a pinalabas mo. Awan na pulos ti malagip mo maipapan iti dayta. Tawan na pulos ti inatin daram. Jak nagayatan day jay Jake. Ta impagarap ko no husto ter aramidag. Husto para kan ka. Ngam saan? Para kada kami. Impaidam mo kada kami ti presensyam. Pakawanan na anak ko. Ngam kayat ko ti makasubot. Jak ibagbaga nga umanayan ti panagawit ko. Ngam nakasagana ak amang rugimanan. Naladawon ti amin. Limabasan ti panawon mong agbalin nga ama kada kami. Uray basit lang agundaway anak. Pakawanan na kuma. Diyak mo na mapakawan ka pa'y. Ngamnaskan lang nga maamuam nasakitan kami ti husto. Amok anak ko. Ngam naladawon idi na amiris ko ang masapul gayam nga impaayan kayo kumay ti panawan.
Saan laeng akwarta? No kaya't mamay pa iti tartari gagayam. Masursurum ko mga rod ti aguray. Jack ilimod kan kama ng Emmy, napalalo ti panakasair ti riknak, kadagiti nangag ko nga insawang ni Jake, ti inauna nga anak ko. Tauray asinumat ngamin, talaga masakitan, takalpasan ti ado apanawan, apanagsakripisyo, tapno maipaay ko amin akasapulan da, agkakasakit pa'y abalikas ti ibakal da. Ngam nagtep-tep pelak manang, inmulak iti panunot ko at talaga siguro asyak ti ayan ti biddot. Talaga siguro ang nagkurangak. Taimpang pangrunak ti makatagad para kadakwada. Ngamjak met ida na bantayan iti panagdakkel da. Ken pudnumet nga awan apulos ti napatag nga okasyon iti biyagda ana imatangak. Naibaglaengen tamaawatan nak ni Minda nga asawak manang. Nabsog ka di matlaeng, Ricardo. Wan Minda, agyaman ak unay. Awan ti rumba nga pagyamanam. Asawa nak. Araramidak lang ti obligasyon ko kas asawam. Pasensya kan. Kasladyak nga minen amuno kasanot aramidag amakisango kada kayo. Nagbayag ka ngamin nga awan. 15 atawan, Ricardo. Amok dayta. Ngam naramid ko lang ti kasjay para kada kayo. Para iti masakbayan niyo. Kat umdas ka din ti kwarta nga impat patulod mo. Tapno mapunas ti kaawan mo iti dan nami. Jack ing kagaram Minda. Amok nga ado tinagkurangak kada kayo. Asaan amagatadan ti kwarta nga impawpawit ko. Saan ka asidsideran, Ricardo? Ngam napuutan dagiti anak mo. Asyak tinagbalin nga ama. Ken inada. Pagkamangan, ken pagsadagan da kabayatan ti kawan mo. Siyak tinaglaklak am iti saem. Tunggal makitak ama di tinamnam dagiti anak ta. Nudyak masungbatan ti saludsud da maipapanken ka. Amok anapasakitan ka. Oray dagiti ubing. Ngam saan ka nagbiag ijay anaragsak. Tainal daw akailiw kayo. Nakarkaro pa'y kada kami. Ngam saan ka mapabasol? Kinapudno na. Nabanugak mo't nga agsaksakit tinakam-nakan ka. Minda kayat ko ti makasubot kada kayo. Ipaayandak ko maitig undaway. Kunakmatan, Ricardo. Nusyak maawatak. May kagumaak nga aklunan ti amin. Ngam saan ko atengal ti pangedeng dagiti anak ta. Maawatak. Kat nakasagana ak nga aguray. Tapno makapangabarwanan tayo manen. Nagsapa ka mo
saan nga imalatew anak ko. Awan ngamin kadwak di tabalay nanang. Napan nakitsenda ni Minda kat simrek mo iti pagadalan dagiti apo ko yo. Kat kumusta amat dagiti apok. Kaspay iti sigod nanang. Adayo tirik nada kanyak. Dandan ni saan da kakasarita. No sana siyak to umuna makisarita kadakwata. Talaga kasta anak ko. Mano atawan nga awan ka iti denada. Uray bastante da iti biyag. Sa balilat ta kumadya nakitkita da ka. Kabayatan ti panagdakkel da. Dayta ti dakkelabidot ko nanang. Tayong paggarup ko no okay lang kadakwada ti amin. At dagiti banag asaan amagatadan iti kwarta anak ko. Amo, ti panggap mo iti ipapan mo iti sabali apagilyan, anapan nagtrabaho. Gam iti sabali abanger, adda naliwayam, a responsibilidad kadagiti anak mo. Maawatak nanang. Kat nakasagana ak nga aguray aging gayta agsubli tirik nada kanyak. Jak to sumuko. Nang runa kat makitkitak mat ti panagpursi kita asawak. Tapno maya sidag naman ang tirik na dagiti anak mi kanyak. Panunot ko man lang. Anya nga tano, saan na ka na pa nakigasang gasa ti jabalasiw tao? Ricardo. No, pinili ko matinagtalinaad ka nagsakripisyo dito eh. Oray na regat ti panagbiag tayo. Oray apagpursito ti matmat gadak para iti pamilya tayo. Siguro, sabali ti taray ti biag tayo ita. Mabalin. Ngam saanan na maisublipay tinapalabas. Makit-kita kan mapalpaliw ko ngamin ni Jake. Kat mariknak tidak kalagura na kanyak. Ni Elamat. Kaya rigak ti may isang estranghero laeng iti panagkita na. Kaslawan kay mo di nga kun iti dahito ya pamilya. Saan da ngamin anairuam nga adda ka? Di makal da nga awan ka iti sidong ni. Nagsakit nga minarikrik na tunggal makitkitak ti Jarda, Minda. Panagrik na kaslakla sa nga ili, iti bukod ko pagtagan. Maawatak ti kayat mo asawan, Ricardo. Kat makitkitak mat nga ikagkagumaam alito panti amin ang nagkurangam. Iso asaan ka na abaybayan. Agbababawi ak, Minda. Pagbababawi ak, saan lang nga ti panawon na kaawan ko iti danayo. No digat kang runaan di pa nang ipariknak iti liday kan iliho iti kaonggan nyo. No mabalin la ko mga isublik ti panawon. Pinilig la ko man ti sanap imanaw. Jak la ko man insukat ti nairot nga arakop dagiti anak ko. Iti matgadak iti sabali abagilyan. Ngam amo kasaan na maisubli pa iti napalabas. Pudno asaan mo na maisubli ti napalabas. Ngam mabalin mo nga urnusan ti agdama. Kat mamati ak anarugyamon dayta. Anya ti kayat mo asawahin, Minda. Babaan iti panangaklon mo iti nagkurangam. Kad ti panakaawat. Asaan analaka ti panang pakawan ken kadagiti anak ta. Ngam amok ama ipaito dayta. Sapay la ko ma. Katagyaman ak, Minda. Agyaman ak iti panang patibker mo kanyak.
Ela anak, mabaling ka din agsarita ta. Sige, tatang. Agyaman anak ko. Kaya't ko kumati makasubot kan kay ti oray basit labanag. Kaya't mo ka diti agpasyar. Mapantamangan ni terwar. Uray sa dino ti kaya't mapapanan. Saanan? Okay lang di ti balay. Maawatak. Kasan ka apilitan anak ko. Ngam kaya't ko amaamuam ngay patpatag ka unay-unay. Amuyo ka di? No the event iti school me, kat pa nagpapapicture. Ar-ara pa apag akalaat kayo asumangpet. Anak ko. Saan kayo asimangpet? Iso ka na ayon ang mapanunot ko, nga amangan no sa anak anapatag kada kayo. Amangan no ni Manong laang tinapatag kada kayo. Saan na po no dayta, Ella? Patpatgan kayong agkabsat. Jakla na iparik na. Gaputa adayo akit nga rod kada kayo. Umapapala ka dagiti ka eskwela, nga itulod kan sukunan dagiti tatangda. No maisublik la kumati na palabas. Aramidak anak ko. Ngam itataada akon. Mabalin tayo mo ti mga barwanan. Diyak ka mo, tatang. Mabalin magsiguro apadasan. Padasan tayo anak ko. Katsapay la kuma. Tauray maminsan laang. Makita ka nga umisam apaman a makitanak. Umdasan kanyak dayta, anak ko. Naglabas dagiti aldaw, asaan ang nagbaliw ti trato dagiti anak ko kanyak manang Emmy. Madlaw ko, tunggal makitkitak ida, ti kinaadayo ti riknada kanyak. Makitkitak laang ida naragsak, tunggal kasarsarita dati inada. Nasakit arik naek, ngam pinanunot ko laangan, no sa dino ti paggapgapuan ti kasjay a makitkitak kadakwada. Amok aga po amin daytoy kadagiti pisikal a nagkurangak kas amada. Takas iti nakunakon. Uray dagiti simple laang apagteng ti biagda. Katjak na atendaran, gaputa sa anak a nagaw-awid a pulos. Napanunot ko amin dagitoy idi imbaga ti asawak, asaan a magatadan ti kwarta ti panawan akaadak kuma iti sibay da, kabayatan a dumakdakkel da. Amo ka nasakit ti nagdalanan ti pamilyak. Iso nga ingkarik iti bagik nga aramidak ti amin, tapno malitupak ti amin a nagkurangak kadakwada. Jake, anak, kaya't ka kumama kasarita. Para itan niya. Awanin ti rumbo nga pagsaritaan tayo. Anak, amok akagura, anak. Katadakarbo nga magumura. Ngamsapay la kumatadanggan nakman. Sa anak agumurgura. Talaga lang nga awanin ti marikriknak para kada kayo. Kaslawan kayo diti balay. Anak, amuyo ka di atungkal sumangpet iti ni ading ko diti balay nga agsangsangit kat oray la mabriak ti barukong ko. Nangruna no ti makagapo kat ti panang sutilkan kwa na dagiti kay ayam na gaputaan ka no ti amana. Jake, tapod numot namin. Awan kayo iti din nami. Ngamin, makumikom kayong agtrabaho para iti kwarta. Kwartan samot lang amin tinapatag para kada kayo.
Jak ilibak anak. Talaga kasta ti kapanunutak idi. Impagarup ko no umdasan ti kwarta amang supusup iti kaawan ko. Ngam nagbidutak gayam anak. Talaga nagbidot kayo? Nang runa taawanan ti maaramidan nyo pa'y ang mga dingay kada kami. Kalpasan dagiti rabii a panagsangsangit mi kada nanang. Gapoy tinakaro nga iliw mi idi kada kayo. Jak man mapunas ti sakita na riknayo. Kayat ko ti mga baruanan. Nga oray kasano karigat na anak. Kasanon no nakarikyupan ti pusok para kada kayo? Kasanon naawan gaya man pasatyo ti biyag ko? Nakasagana ka manguray. No kano alukatam ti pusum para kanyak nga amam. Ikagumaak ti agsakripisyo. Aging gamarik namanan nga dapay gayam pasat ko iti biyag mo, anak ko. At nakata kayo dayta? Ngam saan kayo kumamang namnama? Tay bagbagada man niya aglunit ti sugat. Agtali na idlat ti saam. Iti likodan ti panaglunit na. Nanang, adan tupay nga tagundaway nga agsubli ti sigud alin nangan mi, kas may sa pamilya. Anak, jak mabaling nga ibaga, mapasama ka na gusti kalkali kagumam. Saan analaka ti mangrugimanan? Nang runa kat naunday apanawan na saan kayo ang nagdeden na? Ti oras na naglabas, saan na maisublay? Ngam ti panagbabawi, at dapay namnaman na anak ko. Kayat ko nga'y parik na kadakwada, asyak pa'y laang ti amada. Ngam kasla nagadayo tirik nada kanyak nanang. Diyak kamon na niya taramidag. Saan mo nga mo? Ngam iti inaldaw-aldaw ang makadenden nam ida. At dapay gundaway anak ko. Saan nga amin apan nakaabak kat kanibusanan? No maminsan, rugi lang day tatibarumanan apan nakigasang-gasat. Ti saludsod, nakasagana ka kade para itidayta. Nakasagana ak nanang. No dalakit di gundaway. Nakasagana ak. Aramidag. Saan mo asayangan ti oras? Aramidem ti kabailam. Laglagi pem, nga adda kadagiti imam, ti masakbayan ti pamilyam. Adalaman terabi, apay adi ka pa'y lamaturog. Diyak makaturog, Minda. Apay, kayat munti sumuko. Naumakan ang mga ayo kadagiti anak ta. Santo Apolo sa mapasamak na ita. Patpatgak dagiti anak ta. Kataramidak ti amin tapno may subli ti sigod apan nakilangan da kanyak. Matlagayam. Saan ka na kanayon nagpanunot? Ang mga nagsakit ka iti day tangar aramidam. Malagip ko lang dagiti sinayang ko panawan. Impagarup ko no umdasan ti kwarta, tapno maragsakan kayo a pamilyak. Ngam saan mo't kayam? Napatpatag ka da kami ti presensyam. Maawatak ti panggap mo, kat pagyamanak unay dayta. Tano saan ka nagsakripisyo iti balasiw taaw. Awan ko matikastoy abiyag tayo ita. Minda. Ngamkas iti kanayon nga ibagak. Diyak igam tirik na dagiti anak ta.
Nang runa tamadlaw iti panagsasauda, amas pilyan dati kaadam ko maiti denada iti panagdakilda. Uray iti apag kanito laeng. Ngam saan na napasamak, kat daytan tinangrugyan da agimurakan ka. Naaramid ko mati amin tap na maawatan da ka. Ngam iti panagdakilda, nagbaliw ti kapanunutan da. Maawatan ka, Minda. Kadagyaman na kita amin na sakripisyong para iti pamilyata. Mamati ak anapatag ka kadagiti anak ta. Rumingring bawlaeng ti sakit amarikrik nada. Gaputaim pagarup da amas pinilim ti kwarta ngam isuda nga anak mo. Saan apod no dayta? Di kagdanag. Bakit kitak nga ikagkagumaam? Katamok asaan nga itulok ti Diyos, nga awan to ti pagmamaayan ti amin nga aramidem. Ipaainan tumatlaeng ti kalkali kagumam, Ricardo. Jake, anak, at dadagiti banag akayat ko nga ibagakan ka. No may papanday ta ka ni tatang, already yun ibagbagapay nanang. Manong, ang mga numabalin mo't nga ipaayan tayo ti may sapay agundaway ni tatang. Kas makita mo't, araramida na ti amin. Tapno masulnita na dagiti nagkurangan na kada tayo a pamilyana. Agpaysuti ko na ni ading mo, anak ko. Apay, Jake, awan ka din tinabatbati, oray basit laeng apa nang ipatag di tapusom para ka ni tatang mo. Iti unos ti panagbiag ko. Siyak ti nagbali na pan nakaama ti kapsat ko. Siyak ti mga andingay kan kuha na tunggal birokan na ni tatang. Hanggang sa tinutayan na. Aday ti adayo. Agipat patulod iti kwarta. Anam naman na ngay sulaeng ti makaparagsak iti pamilya na. Namin ano kinid daw yung agawid. Tapno makadan na tayo matitore apagbit lang. Ngam tinapulos pinatgan tigid daw yun anak. Kat na'y talaon iti pagsakitan tinagam ko. Manong, saan kumamot akasta? Sana perpekto ni tatang. Kinalikaguman na lang nga ipaay tinasaliwanwan apa nagbiag kada tayo. Diyak lang amin malipatan dagiti naglabasan tayo. Adik. Nasakit mo't para iti amayo. Adi na tayo nakadan na iti naunday a panahon, anak ko. Kat pagbababawyan na dayta. Iso akayat na asulnitan amin ang nagkurangan na kada tayo. Saan ka di pa'y nga umdas ti pakpakita na panagbabawi, anak ko? Kasta ka di katangkan ti pusom, Jake. Sorry, nanang. Diyak igagagara day tamarikrik na. Ngam kinapod no na. Napatagmat kanyak ni tatang. Day tatikikis ti puso. Matlaghayam, anak ko. Iso nga ipaay mo ti pamakawan mo iti amam. Tapno maibulos mo ti saem amarikrik nam. Aramidem day ta para iti bagim, anak ko. Una nang kat pakawanan da kumalalagbali na tatangkan ti puso para ka ni tatang. Ika kumakapunasan ti amin na sa mamarikrik na. Para kada kayo. Para iti pamilya tayo. Kumusta tinapanan nyo kadagiti anak ta, Ricardo? Nakaragrag sakak, Minda.
iti kauna na gundaway, manipot simbang putak diti pagilyan tayo. Nakakuyog ko dagiti anak ta. Naragragsakpay ko no kadwada ka. Apay nga minadi ka si Murot. Imbagak matan kan kalakay. Gundaway yung nga agamaday chay. Kaya't ko nga ipaaykan ka ti amin akan ito. Tapno makabanding mo dagiti anak ta. Minda, Pinanunot ko ngamin no si Murot akada kayo. Ang mga numaibawing kanyak ti atensyon da. Kasano nga rod amasulit siya ti agbabanding no siyak tulatan ti ayan ti atensyon da. talaga nagsaya at kaminda. Awanan ti makunakpaykan ka. Ricardo, jak inlibakkan ka ang nagsakit mo tinakam ko. Gapo iti naunday a panahon akaawan mo iti danami. Ngamjak itulok nga awan ti maramidak. Tapno maurnos ti pamilya tayo. Minda, Katagyaman akmet, tanay ka gumaam ti nagpaspasensya. Na ikagumaam nga inawat ti sabali at rato kan kadagiti anak ta, sipod si mangpet ka. Nang runa ti inauna nga anak ta. Ni Jake. apay kumadyak makaanos. No naanusak tinayadayo kada kayo itinaunday a panawen. Apay kit dinadyak maanusan ti mga iayo kada kayo. No awan tinaaramidak itaadayo ak itidenayo. Jak itulok nga awan ti maaramidak ita, takaden na kayon minda. Sikan tinang ibaga kanyak. Narugi akon nga ornusan ti agdama a sitwasyon tayo. Babaan iti panangaklon ko iti nagkurangak. Ita, narugiak mo ten akabanding dagiti anak ko. Iso nga itultuloy kon, aging ga iti mamimpinsanen a maornos ti amin. Ikarik na ita, minda. Diyak mailadawan tiriknak kadagidi akanito manang Emmy. Kalpasan tinaunday a panawan akaawan ko itidan na ti pamilyak. Kalpasan alinakam ko ti pannidir. Kan nariknak tinalaos a sakit tinakam dagiti anak ko nang runa ti inaunak. Ngam apaman anay rugi kon amaya sidag ti bagi kadakwada. Diyakon nagpalapad pa'y manang. Inaramid ko ti amin tapno maipariknak kadakwada, tinalao sa panagbabawik, gapo iti kaawan ko iti danada iti naunday a panawan. Diyak ilibak manang anarigatanak anangan lukoy itirik na ti naunak. Ngam apaman anamin pinsan anayat nagnatipan nakaawat, nang runa ti pan makawan na kanyak, isumatan ti rugi ti nasimpa, naragsak, kanapnuan pamatag alinangan mi asang kapamilya. Kolehyo idin dagiti anak ko manang, kat iti panagturbos da, siyak tinangimart sa kadakwada iti entablado. Awan ti pinalabas ko nga okasyon, aging ga iti panag-asawa, kan panakiasawa da. Addaak anang tarabay kadakwada. Itamanang inaman ti apumi kaniminda, upat ka ni Jake, kandwa ka ni Ella. Saan kami man nga agdadan na iti maymay sa abalay, kadaal daw ti Domingo nga addada iti pagtaengan mi nga agasawa, tapno maipapas mi ti mangiliw iti tunggal maysa. No nagkurang man ti presensyak idi kadagiti anak ko, sigsiguraduak akadagiti apo ko, adak akanayon iti napapatag nga okasyon ti biagda. Daytoy iti padas ko manang,
Katagyaman na kiti anusyo anang isimpa. Tuy pagayam mo, Ricardo. Pagayam ko a Ricardo, may salaang timakunak. Kompletos Ricardos ti salaysay mo. Sipod panagawid mon manipod balasiw taaw, aging ka iti agdama a sitwasyon mo na ilanad iti surat mo. Amom, saan ka mababalaw no di ka man nakaawid iti lasud tinaunday a panawan. Maawatak ngamin ti panggap mo. Iso na laeng, tadyak mo't mababalaw ti pamilyam, anakarik na iti sakit tinakam kan ka. Ngam anya nga rod, talaga akas ta pagayam ko. Nang runakat na pasamak ti padas mo, kadagi di panawan asaan pa'y amoderno ti teknolohiya. No kadagi to'y apanawan, nalabit asaan ang nagsakit tinakamdakan ka. Gaputa addan ti video call, nga arig na adda kala iti asidag ti kasarsaritam, uray adda pa'y iti adayo a lugar. Tinapatag pagayam ko, nagbaligi ka anang ipaay iti napintas sa masakbayan ti pamilyam. Kan nagbaligi ka anang ipanagnak, ang nagbabawyam ti kaawan mo iti danada, iti naunday a panawan. Kat para kan ka pagayam ko, kan para kadagiti adigi ti pagtaangan, kablaawan kayo manan, iti Happy Father's Day. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugod, iti danal tibiyak. Night, mawag ka din di anak mo. Saan pa'y nga rod? Ang mga numakumikum iti trabaho na Sa pa'y danda ni agpas o ti kontrata na iti amo na. Nay, kastaya. Amangan nga ron no ado ti as-asikasun na. Anya ti kunana aya. Agrenyo pa'y iti kontrata na. Jackman ambo, ta saan pa'y mo't nga imawawag. Tinaudi ay awag na, kat idimbaga na nga agpasukan nun ti kontrata na. Kunak mo't nga agawid nga roda na. Kunana mo't apagpanunutan na pa'y kanaw. Sa bagay, adakan kwa na dayta. Ang di mo't kunana anasaya at mo't dagiti amo na aya. Ang mga nagpirma manan iti baro a kontrata. Orayan talatan ti awag na, tapno maamuan tanoan niya ti plano na. Muna, kasta lang arodan ti aramidon ta. Hello, Alex. Hello, Rona. Masaya din mawag ka. Maidiwak una yan kan ka. Si Kalaang aya. Oray siyak mo ta. Oh, kumusta kan? Masaya at man. Kapapit mi lang ka dagiti mulak anak natin. Impatulod ko ni Jijindaan dagiti saan na naalat may nagangkat. Apay, aduunay aya tinaapit yo. Wen, Rona. Ay, swerte nga rin ti habit ita. Ganda nga ato pa iti presyo dagiti natin. Isa maragsakan ultimo dagiti kakadwa ka nagbula. Ni, nagsayaatan ngay. Ay, un gayam.
Di mo taglapasan ti kontrata minto no may ambulan? Kanya nga nakapagpanunod ka din. Nakapagdesisyon kan, may papaniti pagbagakan ka. Talaga ka di adisidido kan nga ikalay sanak, Alex? Wen, Rona, iso nga gawit kan. Di ka nag-renew ti kontratam, kat kasarita tandag iti dadakkel mo, may papaniti panggap ko ang mga ikalay sakin ka. Sige nga, Rod. Umanugot akon iti singasin mo. Makikalay sa akon kan ka. Ay na, agyaman ako may Rona. Talaga kami nakayat kumutentag pamilya. Uray siyak mat, Alex. Kat nagasatak, tauray agin na dayuta, nagtalinaad ka na pudno kanyak. Gaputa ay ayatin ka unay-unay, Rona. Sige, taibagak iti amo ka sa anak ko nga agrenyo, tapno makasapol iti kasukat ko. Kat iyawag ko matan kadananang kantatang, ti plano ta pa nagkalaysa. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay, nasaya at pantay mawag ka. Medyo nabayag pasit adi kay mawawag ka. Pasensya kayo, Nanang. Ado amin tiyas asikaswag. Amoyo mat nga agpasunti kontrata. Sa bagay. Ay, kanya nga iti plano, anak ko. Agrenyo ka ka di manad. Maikatlo na itano kas kasanaw. Nakapagdesisyon ako, Nanang. Saan ako nga agrenyo? Agawid ako dita Pilipinas. Ah, kasta ka de. Ay, kat nasaya at mutno kasta Rona. Nabayag ka mutno nga dita Hong Kong. Ada ko maibagak kada kayo, Nanang. Kat makaamo kayon ton amang ibagakan ni Tatang. Anya da ita anak ko. Nanang, plano min ka ni Alex ti agkalaysa, inton agawid ako dita Pilipinas. Makikalay sa akan. Ay, adakan ka na ita anak ko. Anda ka mutan iti husto nga ina tapno ang desisyon. Daita tinapagsaritaan mi ka ni Alex, Nanang. Ay, sa bagay, awan makunami ka ni Alex. Nagagag nagtrabaho. Kanasingpot pa'y abaro. Agyaman nakta magusto nyo mat ni Alex sa para kanyak, Nanang. Orayan nyo harot ti panagawid ko. Kat ni Alex ton ti mangsukon kanyak iji airport. Lakay, ada ibagakan ka. Imawag itayon ni Rona. Aw, kahit kumusta mo't di anak maun. Hay kat nasaya at latamot Anya di ko na mga ibagam. Agawidan ni Rona. Saanan nga agrinyaw iti kontrata na. Ay kat nasaya at nabayag mo't basitan nga de Hong Kong. May bayan tamutin nga gawit tapno agdadan na tayo manan. Mailiwa kaun ije anak ta. Wen, agdadan na tayo ngam apag-apaman laeng lakay. Nay, nati kayat mo asawan nenay. Makiasawan di anak ta, iso nga agawi doon. Agkalay sa ada kanon ka ni Alex, akaayan-ayat na. Hasta ay kat panawon moten atap no agsimpadan. Nabayag moten nga gayan ayat da. Kun adamot na talgad apagsapulan ni Alex. Unmot, adamot di bangkag na pagmulmulaan na itinatnatan. Saan mo't amaaw-awanan iti apet? Naku na maun. Kahit kaano-kano nga agawid ni Rona. Apaman nga agpaso ti kontrata na agawid ka naun. Kat ni Alex ti mangsukon kenkwa na iji airport.
May saak a domestic helper iti Hong Kong manang Emmy. May katlo ko man a panagpirmak iti kontratak. No bilang agrenew akpay, ngam ingkadeng min ka ni Alex sa kaayan-ayat ko nga agkalay sa kamin. Saan mo't nagkadkad dagiti dadakkel ko, taada kami matan iti husto nga edad, kan adda matan pangrugyan mi, kalpasan ti kalay sami. Nakaawidak nga rod iti pagilyan tayo, kat kalpasan laeng ti sumagmamano alawas, apaman anaurnos mi kan ni Alex ti amin, nagkalay sa kamin manang. Wanda kayo, Rona. Alex. Daragsa ka pa nagkalay sayo, anak ko. Agyaman ak nanang. Agyaman kami, nanang, tatang. Itatanalpasan ti kalay sayaw. Salud-sudak manunday tao. Talaga kadadiyo kayat ti agnaad dito'y balay. Huwag nga agpaiso, anak ko. Nalawa ba ito'y balay apagyanan tayaw? Agyaman ak iti jaya yo, nanang, tatang. Ngam, adamot na ipatakdar ko abalay apag naidan mi kan ni Rona. Wan merod, nanang, tatang, kat asidagday ta iti bangkag ni Alex. May maya tap na mabantayan mi dagiti mula mi. Magkantiso no isuti ko nayaw. Sa bagay, saan mo't ni adayo dayjay dito'y balay? Kan may mayat no nakalasin kami, tatang, nanang. Tapno ammo mi, noan niya dagiti kasapulan mi. Kastamot ti kayat ko mapasamak, tatang, nanang. Isasapay la ko tamaawatan da kami. Bakit? Mapana ko na di bangkag. Aganad ka dito'y balay Di ka o nagbambanog ng runakit ni, kabula namon. Uwan ka di nakpagdanagan. Kabaalak ti bagik. Kan narigrigat mo nakatugawak latan. Ang mga numarigatan akto nga aganak. Masapol masapa kami ni tama pan di bangkag. Ta kitaan mi dagiti mabalinin aburasan nga ilako. Ang mga sumangpad di umay agangkat kadagiti maburas anat natin. Mabalin samot na naburasan dagiti daddo malakay. Wen, tapno maisambot iti napinta sa presyo. Kasapulan tati kwarta busbusin ta para iti panaganak mo. Masapol ang nakasaganan ti amin sakpay nga aganak ka. Makaammo ka pa'y lang arod ta sa anak mo tan ang makasurot iti bangkag. Anya kalakit din aya. Siyak ka din di makaammo. Sana balit adam madagiti tangdanak nga agburas. Aganad ka nga rod, lakay.
Nagsapa ka matan ngay malati Rona, anak. Kanda dagita imot mo. Diyan atang apang ramanan nyo. Taado tinayawid iji balay, tatang. Apay, nakala ko manon ni Alex itinatay. Wan tatang. Imay jagang angkat idi kalman. Katadumot tinabati. Iso nga inyag kon aditoy. Ay, ayan ni nanang. Ay, aday jay likod ti balay. Aglablaba. Mapankalatan ni ayan na no kayat mo akasarita. Ang ginanaakman pa'y biit tatang. Asla, maulawak nga minabigbigat. Anya? Ang mga nogsakit ka matrona. Tinasaya at aginanakapay ta ang mga noanyakit din day ta ang marikrik na anak ka. Sige nga rod, tatang. Kunak na nakaturog kan. Oh, kumusta ti ipapan mo iti ayan ni kumparem? Ayos mat. Adutin na pagsaritaan mi. Kat interesado ako iti may sana ibagana, Rona. Anya day ta? Si mangput nga min bayaw ni Pare Lito ang nagkapoy di New Zealand. Di asawa ti inaudi akabsat na? Wen. Kat nakunana nga ado kano ti bakante ita iti pagtrabahuan na iti New Zealand. Kat, interesado ka itimbagana? Saan lang nga siya, Rona? Pati ni Pare Lito, interesado mo. Anya ti kayat mo hasawan? Kasla kayat kumuti agabrod bakit? Mayat ka no tagtrabaho iti New Zealand. Kasla na umaakmat nga minan nga dalang iti bangkag. Nang Rona kat dumakdakil ti pamilyata. Dandani mon ipas nga iti maikadwa nga anak ta. Sigurado ka iti dayta, Alex. Narigat tag trabaho iti adayo. Napadasak dayta iti kaaddak iti Hong Kong. Rona, bakit? Awan ti narigat basta kayat mo. Para dayto iti masakbayan ti pamilya tayo. Kasano nga rodon ti bangkag? Ila ko talangan. Ti daduma paglakwan, isutara matag nga agapla iti New Zealand. Adakan ka no dayta ti kayat mo. Sa anak nga agbalin at tubang iti kayat mo. Total, imbagam mat apara iti pamilya tayo dayta nga aramidam. Wen, bakit? Tapno maipaayan kayo iti nasaya at panagbiag. Kaya't ko dumakildag iti anak ta, anasaya at di biag tayo asang kapamilya. Asaan tayon amarigrigatan. Naila ko nga rod ni Alex ti bangkag na. Kat ti daduma ang naglakwan na, isu ti inusar na ang nag-apply anapan iti New Zealand manang Emmy. Diyak matan nagkadkad, taamok apara iti pamilyami. Iso ati narigagayan ti asawak ti nag-abroad. Kaasi ti Diyos, nasaya at mat tinasarek at trabaho ti asawak. Kabayatan a dumakdakkel dagiti anak mi, makunak a nasaliwanwan matan ti panagbiag mi manang. Idi agad adalan iti elementarya dagiti anak mi, nariknak akasla adda nagbaliw iti asawak. Manmanumutan nga umawag ken agipatulod iti kwartami. Kayat na kano ti makaurnong adagos tapno makaawid matan diti Pilipinas. Gapo iti kasjay arason na, siya kun tinagaramid iti pamuspusan tapno saan kami amakamtod kadagiti anak ko. Impakadak nga rod kadagiti dadakkel ko nga agtrabaho ak, manang Emmy.
Impakadam ka din iti asawam nga agtrabaho ka. Saan na masapol, nanang? Jak itulok ajak maipaiti ka sa pulan dagiti anak ko. Nagdakkel ti nagbaliwan ni Alex. Kasla jak maaklon ti rason na, nga iso asaanan amasansan nga agipatulod iti kwartami, takayat na kano ti makaurnong adagos. Apay, iti dayjay akabayag na dayjay abroad. Saan pa'y nga taan nakaurnog? Kat ti alawan sila ang matipat patulod naman ni pudiday. Jak kayatan ti makisubangkan kwa na, nanang. Jak kaya takasla kami kakaasi kadagiti anak ko, nga agururay no kaano apatuludan na kami iti kwarta. Kasla, saan gamin anak kapapati ti kasjay arason na anak ko? Talaga saan, nanang? Kasla sa bali pa'y kat hindi sumsumrak iti panunot ko. Kat sapay ko mata nagbiddutak laang. Ala, aramidem na anya ti ammom apagsayaatan yung agiina. Di mo pa kadanagan nagiti apo ka, na di mi idabaybayan ka ni tatang yaw kabayatan ng trabaho ka. Kan may sa, dadakkel damutan, Rona. Agyaman ak, nanang. Adan na sa pula ka trabaho. Amok ang makatulong daytoy kada kami nga agiina. Hello, Alex? Naimbag tayo mawag ka. Anya din nadamag ko kanayon ka kanong awan di tabalay. Kanayon da ka kano ang makita na kapustura arumrumwar kat rabiin na agawid ka. Naimbag man, tada panawon mo anang damag iti dayta. Saan aya kayat mo ti makaurnong adagos ako nam? Isa man manukan nga agipatulod iti kwarta. Agtrab-trabaho akon, Alex. Tapno ada pangalaak iti gastuset para kadagiti anak mo. Di ko namkit di. At dan kasinsin narak mo alalaki isa nakapustura ka tunggal pumanaw ka di tabalay. Siguro, at dan nasarakang alalaki iti ayan ti trabaho man niya. Walang kantis ka, babae. Ne, awan ter aramida kadakas, Alex. Agtrab-trabaho ak para kadagiti anak ta. Sikat tinagbaliw. Kadyak mo, no sikat ti adar aramidan na ang milagro di tayan mo. Isong agpudno kalaangan, Alex. Nasa isayatan asikat ti pakaamok iti kinapudno, ngam iti sabali a tao. Rona. Oh, apay adi ka makasungbat. Agpayso ti ibagbagak saan ka di? Sikat ti adda sabali a babae na dita. Iso adi mo ipulagid kanyak ti aramid mo. Sa anak at nga, Alex. Tapno jak maawatan ti aramidam kada kami. Sige. Total, sigamot lang tinangkarit kanya. Aklunan. At dan kakapbalay ko dito'y kat di mo namnamain na sublian kapay. Anya? Nagkawan abain mo, Alex. Nakonsensya nga inaramid ti kasta kada kami kadagiti anak mo. Aramidan mo ti kahit mong aramidan. Awanan ti bibiyang kukan ka. Pinutod ng ti saritaan mi. Ti ahonan pa inalalaki. Kunakon ka nga da sa bali nga aramidan na. Anda ka nun sa bali akadandan na ti awanan bain. Anya, puno ka diti imbagam, Rona. Huwag tatang, saan ko kanon anamnamaan? Tadan ka dandan na babae iti ayan na pagilian. Kulakon ka, nga da sa baling aramidan di awanan baen nga asawam. Jakla ni namnama amaaramid na ti kastaken ka anak ka. Kat no nakasingsing pot idi adda dito'y pagilyan tayaw.
Sigpat kita mat gayam ti duldog a lalaki. Kasano ngay gaibagam da ito'y kadagiti anak yaw. Makamo di tananang. Tinapatag. Naamu akong ti kinapudno. Tapno sa anak matakas latanga amang namnamalatan kan ko ana. Mala, bay amon anak ka. Makaamun ti Diyos kan kuana. Di kaagdanag, kasaan da kayo abay-bayan. Pasensya kayong tatang. Nanang. Diyak impagaro pa kasto'y ti pagbanagan ti pamilyak. Nagayatag gaya minisan nga umumno a tao. Ay, Idaron mo anak ko. Tapno pagawidin da dito Pilipinas. Sana nanang. Ipamaisaklatan ti panahon ko kadagiti anak ko. husto ti ko na ti anak mo, Ninit. Di mon pagsayangan iti panahon ti kasi akita ti tao. Makaamon ti Diyos kan kuana. Nanang, nakaikadang akon. Agaplayak manan iti trabaho iti balasiw tao. Sigurado ka kadi iti da ita anak ko. Wan nanang, awan ti maipaay ko ang nasaya at amasakbayan dagiti anak ko. Noog tali na edak ditoy. Masapul ang makigasang-gasa takmanan para kadakwada. Ay, anyan da ita napasabak kada kayo anak ko. Di kagdanag nanang. Kabaalak daytoy. Kat panagnakak iti dayja lalaki. Akabaalak aparang ayan ti biyag mi nga agiina. Masapon nga agbalinak anatib karnanang para kadagiti anak ko. Tarabayan na ka ti Diyos iti amin a desisyon mo, Rona. Amok akabaalam asarang ti panubok asimmangbay kada kayo. Ikarigatak nanang. Kat makaamu kayo kuman kadagiti apo kuyo. Rona, Naturadak mo umadayo manan. Taamok na da kayo apang ibatsak kadagiti anak ko. An-anusan da kami kumanana. wen anak ko, di ka agdanag. Sika ti agad na di ti papanaam. Kanayon ka kumararag iti Diyos. Wen nanang, kat agyaman ak unay kada kayo kun ni tatang. Aging gaita, ada akpay laang dito'y Singapore manang Emmy. Adamatan iti sekundarya dagiti anak ko. Damag ko nga ada kanon sa bali a pamilya ti asawa. Ngam siyak, aging gaita, sa anak kon anak relasyon iti sa bali. Pamanaknak asaan nga agpayso ti pamabasol na kanyak idi, nga ada sa bali a lalaki iti biyag ko. Impamaysakon ti atensyon ko kadagiti anak ko. Kat ti pagyamanak, napigsapay laeng dagiti dadakkel ko amang tartarabay kadakwada. Saan moten ang nagdamdamag dagiti anak ko maipapan iti amada, tasyakon tinagserbi apan nakaama ken pan nakainada. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Rona.
Pagayam ko arona, bilibak iti kinatibker mo. Pamanagnag ti panangaklon mo iti napasamak kada kayo nga agasawa. Impakitam akabaalam abyagan, kan ikan iti nasaya at amasakbayan dagiti anak mo, babaan iti bukod mo a panagsalukag. No pa'y nakunam asaan ka nakirelasyon pa'y iti sabali, mangnamnama ak asapay kuma, tadumtang tumutla ang tilalaki nga agbalin akatakunaynay mo iti tungpalbiag mo. Alakastan pagayam ko, ket agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Into